Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou pou lir soura 14, soura Ibrahim, ayat 34 ziska 41. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Premie pwin pou azordi, se seki nou lir la, se soura 14, soura Ibrahim, alayhi salam, ayat nimero 35, ayat nimero 35 ziska ayat nimero 41. Kifer nou finn lir sa bann ayat la? Ladan, li related to nou leson, parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 16, soura 16, soura An-Nahl, verse 122, 132, dan verse 123, soura 16, verse 123, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir konsernan Ibrahim alayhi salam, ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, tasliman kathira, ثم أوحينا إليك, answit nou finn inspir ver twa, nou finn revel ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, ki to swiv millet de Ibrahim alayhi salam, وما كان من المشركين, li pa ti parmi bann ki fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, dan sa ayat ki nou finn lir la, dan soura Ibrahim, ki nou fek lir la, 14, ladan, ena rezon ki fer ki nou Nou pe aprann sa leson pandan 27 zour. Ladan, Ibrahim alayhis salam, وإذ قال إبراهيم, kan Ibrahim dir, رب اجعل هذا البلد آمنا, o Allah, fer sa landrwa la vinn enn plas de pe, de trankilite, آمنا, ki ena sekirite ladan. Answit, li dir, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. E epargn mwa e mo desandan, mo zanfan, afin ki nou pa fer ibadat pou bann idol. E dan sa mem paz la, li finn montre ki kouma Allah subhanahu wa ta'ala reponn so dua, kan li ti demann dua pou li gagn eritie, Ibrahim alayhis salam, pou li gagn zanfan. Alor, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, إن ربي لسميع الدعاء, ki mo Rab, li ekout nou bann dua, e li reponn nou bann dua. Answit, li refer dua ankor, li dir, رب اجعلني مقيم الصلاة, o Allah, fer mwa vinn enn selwi ki etablir salat. Mwa, mo etablir. Ibrahim pe demann dua avek Allah, ki fer li vinn enn selwi ki li fer muqim, li enn muqim lor salat, vedir li etablir salat, ومن ذريتي, e mo desandans, mo bann zanfan. ربنا وتقبل دعاء. Alor, de traka ki Ibrahim alayhis salam inn gagne dan sa ti extre ki nou finn lir dan soura Ibrahim alayhis salam, ayat nimero 35 ziska ayat 41, ki enn, linn gagn traka, linn demann Allah dua ki Allah epargn li e so bann zanfan, ki zot pa ador idol. Enn traka sa. Li enn traka. Kifer nou bizin gagn sa traka la? Kifer nou bizin gagn sa traka la? Nou mousalman, nou ne dan lakaz mousalman, kifer nou bizin gagn sa traka la? Parski dan listwar insan, zot ti mousalman e zot ador, zot etablir ibadat pou enn lot apar Allah. Dan listwar de Adam alayhis salam e Nouh alayhis salam, nou finn trouve. Se parski bann ti zanfan de Ismail alayhis salam e bann tribi arab ki ti otour Kaaba, kan zot pa ti ena idol parmi zot dan zot ibadat, zot finn adopte ibadat pou bann lezot divinite apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou, nou pe gagn traka, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li protez nou e nou desandans, ki nou pa ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa etablir ibadat pou enn lot apar Allah, nou pa demann dua avek enn lot apar Allah, nou pa demann dua enn lot ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Tousala nou fini gete pandan nou bann leson. Right. La, apartir zordi, inshallah, mo pa kone konbien zour li pou pran avek mwa, nou pou get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sunna, setadir dan so explikasion, so lansegnman, so ta'lim, so irshadat, so gidans ki linn donn nou, so bann instriksion ki linn donn nou, kouma linn montre nou pou nou pran prekosion, linn montre nou valer pa fer shirk, linn montre nou danze si nou tom dan shirk, e li finn donn nou bann steps, bann steps ki linn donn nou, bann prosedir, li finn donn nou bann prosedir afin ki, kwa? Afin ki nou pa tom dan shirk. E sa bann hadith la, apartir zordi la, akoz linn deza paret dan bann explikasion, li finn deza paret dan bann explikasion, me isi, vi ki nou pe rekoumans bann prekosion dan sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor kapav li pou enn tipe premie leson, li pou enn tipe repetitif de bann ahadith ki nou deza tande pandan explikasion de bann ayat Quran. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor la, isi, nou pou trouv li dan hadith de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, apartir zordi, nou pe koz kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ferm tou bann laport ki bann piez ki Shaitan kapav servi pou li egar zanfan Adam, nou, pou li egar bann ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou zot tom dan piez shirk. Kler la? Ale, hadith nimero 1. Bien souvan, bien souvan, bien souvan, kan, yer mo ti dir enn statement ki si refitasion dan lemond, si, salam wa barakatuh, si refitasion ti pou aret diverzans, ti pou rezoud bann konfli ki ena lor bann baz konsepsionel lor akida, me azordi nou pa ti pou ariv ziska la. By the fruits, you know the tree. Par le fri, nou konn larb. Wi, non? Alor, azordi, kan nou pe trouv bann video ki enn dimoun li pe fer sijda devan lot dimoun, bann video enn dimoun pe fer sijda kot kabar, bann dimoun pe fer tawaf otour enn kabar. Sa, ki ledikasion, ki ta'lim ki zot inn gagne pou zot inn ariv sa lextrem la? Ki talim zot inn done? Ki talim zot inn gagne pou zot ariv sa lextrem la? Mwa, personelman, mo deza al fer enn letour dan Pakistan. De fwa mo al Pakistan. Dan Lahore, mo deza ale. Enn mozle, enn darga, Nange Baba. Pir la res touni. Mo deza ale enn lot plas, Ghore Baba. Mwa, mo al ek mo prop lizie, mo trouve. E seki ou tande, seki pe pase la, si mo rakonte la, bann dimoun pou dir mo pe exazere, alor vomie mo pa koze. Alor, enn zour, si enn dimoun li al Pakistan, li al dan Lahore, deryer IT University, ena enn semin, laba ena plizier darga ki bann dimoun wali Allah inn antere. La, seki nou pou dir la, alor, si inn anter bann wali Allah, seki ou trouv avek ou lizie, ou pa pou krwar. Vomie mo pa rakont li isi. Alor, les enn zour, kan li vwayaze, enn dimoun, li al gete, ou zot ena kamarad, avoy al verifie seki mo pe dir. Ki ledikasion, ki talim inn ariv laba? Kan sa frwi la paret, zot tou nek dir pa nou sa. Nou, nou pa'nn dir fer sa, nou. Nou mazhab pa'nn dir sa. Nou maslak pa'nn dir sa. Nou alim pa'nn dir sa, li. Zot tou nek pou dir sa. Kouma sa frwi la paret, sa kalite aksion ki tou dimoun gagn enn degou avek sa la paret dan piblik, sirtou atraver social media azordi, nou trouv enn dimoun pe fer zikar, pe sote, pe pile, pe danse, nek mank zis enn tigit lamizik ladan. Kouma nou trouv enn lot dimoun, li pe al divan kabar, li pe fer sijda, enn lot li, li pe al divan enn dimoun vivan, li pe fer sijda devan li. Kouma sa paret, mazorite dimoun nek sorti dir, sa pa nou sa. Nou, nou pa'nn dir fer sa nou. Nou, nou pa fer sa nou. Nou, nou pa'nn dir sa. Nou alim pa'nn dir sa. Zame nou dir sa nou. Nou, nou maslak dir sa nou. Nou mazhab dir sa. Me ki ledikasion amenn sa dimoun la ziska laba? Ki bann steps ki Shaitan inn fer nou pran, nou insan, dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki pourtan sa kantite ahadith ki ena dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn ansegn nou, me pourtan ummat la inn al ariv laba. Ki'nn arive sa? Kifer inn ariv sa? Bizin analize. Bann savan bizin asize analize. Ki nou pe montre dimoun? Ki nou pe montre dimoun pou ariv sa? Yer, si pa avantier, mo get enn video, enn savan, enn alim dan Moris, enn maulana dan Moris, li pe montre ki Ibn Hibban, Ibn Hibban, li enn alim hadith, a sak fwa ki li ti pe gagn difikilte, li ti pe al kot kabar Al-Mousa bin Ali, enn parmi desandans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn ti zanfan, ti zanfan Ali, dan so lepok. Alor, li ti pe al dimann dwa avek Allah laba selman. Li pa ti pe dimann avek idol la. Li pa ti pe fer tawassoul. Tawassoul vedir, "Oh Allah, atraver Ali bin Mousa, elwagn mo problem." Sa apel sa tawassoul. Ki apel tawassoul, "Oh Allah, atraver Ali bin Mousa," sa swadizan pie la la, sa pie la la, li enn pie, li pa enn pie, sa pa mo problem, mwa. Mwa, mo problem la, lansegnman ki sa maulana inn vini dan Moris, ki li pe donn lamas, ki ay la, mo pe amenn enn prev dan Ibn Hibban, ki Sahih Ibn Hibban, enn alim hadith, enn alim hadith, li'nn al kot, kan sak fwa li ti pe gagn problem, get sa lansegnman bien la. Mwa ki mo bizin al rant dan lager, si pa Ibn Hibban pa'nn fer li, li'nn fer li, si li'nn fer li, savedir nou bizin al fer li? Mo pou poz sa kestion la, mwa. Eski kan Ibn Hibban, eski nou pe dir Ibn Hibban jahil la, mo'nn dir sa? Eski mo'nn dir Ibn Hibban pli pa konn din ki nou? Nou pa pe dir sa, nou. Nou, nou pe dir, get sa lansegnman la. Enn lansegnman ki pe dir ki Ibn Hibban, e li vre tou, hadis la otantik, athar la, pe enn athar, athar la li otantik, ki Ibn Hibban, a sak fwa ki li gagn problem, li al kot kabar Ali bin Mousa. E sak fwa so problem ti pe rezoud. Ale, ki nou le pa dir sa? Ki nou pe dir? Nou pe dir tou dimoun, ki partou kot ena bann dimoun pie, pa kone kouma pou konn sa. Pa kone kisannla ki pou donn sa sertifika de pirifikasion de enn dimoun la, kan Koran inn dir, "Huwa a'lamu biman ittaqa", e pou enn dimoun, li vinn enn dimoun pie kot Allah subhanahu wa ta'ala, fodre li vinn enn muttaqi, li bizin ena taqwa, e muttaqi zis Allah ki kone kisannla ena, se pa par laparans. Alor kan, si arive nou'nn resi dekouver, si arive nou'nn resi dekouver, si arive nou'nn resi dekouver ki ena enn dimoun pie, alor sa lansegnman la pe dir nou tou kouma nou gagn problem, nou pran nou loto, nou al laba. Savedir li permisib sa aksion la, parski Ibn Hibban ti fer sa. Sa lansegnman la. Answit, kan dime, bann dimoun la, parski Ibn Hibban, li ti enn alim hadith, li. Li'nn al laba, li'nn demann zis avek Allah. Ni li'nn dir, "Oh Allah, par lintermedier Ali bin Mousa." Li pa'nn dir sa. Savedir sa prev ki sa dimoun la pe servi pou montre lapermisibilite al kot enn tom de enn pie, pa profet sa osi, kot enn pie, demann Allah direk, sa prev la montre ki Ibn Hibban, li pa'nn fer tawassoul avek sa wali la. Li pa'nn fer sa. Li pa'nn dir, "Oh Allah, atraver Ali bin Mousa, akoz Ali bin Mousa, par sadqa Ali bin Mousa, donn mwa, rezoud mo problem. Li pa'nn fer sa. Ni li dir, ya Ali bin Mousa, al-madad. Savedir, nou pou pran isi la, get, mo pe rod montre zot kouma travay ki nou, dan nou ummat. Zot kone, mo bizin zafer mwa, mwa enn dimoun ki mo travay pou ummat. Mo pena mazhab, nou pa travay lor mazhab. Nou, nou soufrans kan nou ummat tom dan piez, sa nou soufrans. Enn savan, li vini, to anvi prouv to mazhab, to lekol de panse, sa lansegnman la to vinn met an piblik, ki Ibn Hibban ti pe al kot kabar pou li dimann dwa avek Allah. Me dan sa prev la, ena prev kont twa. Li pa'nn fer wasila, li pa'nn demann dwa avek Ali bin Mousa. Lerla ki nou pou fer la? Dir tou bann dimoun, dir tou dimoun pa gagn drwa dir al-madad Ali bin Mousa, parski Ibn Hibban pa'nn dir al-madad ya Ali bin Mousa. Ibn Hibban pa'nn dir, inni atawassu ilayka ya Rabbi bi Ali bin Mousa. Mo pe fer tawassul ver twa atraver Ali bin Mousa. Li pa'nn fer sa, li'nn dimann dwa zis avek Allah. Me, ansegn sa. Dir bann dimoun pa bizin fer tawassul. Lerla nou pou al rod enn lot plas, kot, koumadir, la nou'nn resi prouv al kot kabar demann dwa avek Allah la. Ler nou pou rod enn lot plas, enn lot savan, ki li, li'nn dir, inni atawassal. Ler nou pou rod enn lot prev, ki enn lot, li'nn dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fastasqi li ummatik. Demann, vinn al koz ek Profet apre so wafat tou. Sa se fason ki nou pe ansegn din. Sa se fason ki azordi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan demin li al fer sijda kot kabar, dir, mo pa ti dir fer sijda, mwa. Mwa, mo'nn zis dir Ibn Hibban ti pe al demann dwa avek Allah kot kabar Ali bin Mousa. Sa se lansegnman. E sa kalite repons la, mwa, zame mo pa al fer refitasion sa Mawlana la, mwa. Selman mo montre lamas. Mo pou montre nou ummat, parski nou soufrans se nou ummat. Bann dimoun ki pe aprann sa kalite ledikasion la, zot kone ki zot pe fer. Zot kone ki zot pe defann. Zot kone ki zot anvi inplante dan dimoun. Sa apel sa, montre dimoun kouma atas avek Allah. Mo poz zot enn kestion, lamas morisienn. Lamas morisienn, mwa, zot ti frer, sa, nou poz enn kestion. Eski sa, se lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki montre dimoun, kan dime zot dan problem, al dibout kot kabar enn dimoun pie, ouswa enn nabi, demann dwa avek Allah? Sa se lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Mo donn zot lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hadis dan Abu Daoud. Premie hadis dan Abu Daoud. La, mo pa pe koz gagn drwa fer tawassoul, pa gagn drwa fer tawassoul. La. Sa pwin ki mo explike, pran depi mo'nn koumans explik Ibn Hibban ziska isi, mo pa pe explik fer tawassoul, gagn drwa, pa gagn drwa, mo pa pe koz sa masala. Seki mo pe koze, kan azordi, mo bizin fer zot rapel bann tit kan mo koze. Nimero 1, mo'nn koz ayat Koran de Ibrahim alayhi salam. Ki traka li'nn gagne? Se pou sa ki nou osi nou pe gagn sa traka la. Dayer, Allah inn donn nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lord pou swiv millet Ibrahim alayhi salam. Mo anvi enn dimoun, dan plas to fer resers, to montre Ibn Hibban pe al kot kabar pou demann dwa. Explik nou din millet Ibrahim alayhi salam, ki ete sa millet Ibrahim alayhi salam? Ki ete millet, dimoun, ansegn ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn donn lord, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa awhayna ilayka, nou finn revel ver twa, an ittabi' millata Ibrahim hanifa, wa ma kana minal mushrikin, ki swiv din de Ibrahim alayhi salam. Millet, ki ete sa millet Ibrahim alayhi salam la? Ala, mo'nn donn zot de lexanp dan millet Ibrahim alayhi salam. De lexanp dan soura Ibrahim alayhi salam. Rabbi jnubni wa baniya an na'budal asnam. O Allah, epargn mwa e mo bann abna, mo bann zanfan, li vinn ti zanfan tou ladan, an na'budal asnam, afin ki nou pa ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E ladan li dir, anmemtan, pourtan, li enn Aboul Anbiya, alayhi salam. Ibrahim, nou apel li papa de bann Anbiya, alayhi salam. So lavi an antie montre sakrifis. Nou explike dan Hajj, dan leson Hajj, ekout leson Hajj, sakrifis fami Ibrahim, alayhi salam. Alor, ok, pa de komanter, pa tro fer komanter, ekoute. Ekoute, absorbe, konpran. Demann Allah dwa donn nou konpreansion. Deziem zafer, Ibrahim pe demann dwa ki Allah tini li ferm lor swalat, lor swalat, lor swalat. Fa innal abda yunaji rabba, parski kan dimoun li dan swalat, li pe an dialog direk avek so Rabbul Alamin, jalla jalaluhu. Right. Se sa ki mo pe explike. Alor, dan deziem pwin ki mo pe explike azordi, dan deziem pwin ki mo pe explike azordi, se ki kan azordi dan kominote ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se sa mo kestion. Anmemtan, alhamdulillah, mo pa konn si pa zot kone, mo enn spesialis dan lakalite, mwa. Mo enn spesialis dan lakalite. Mo ena enn FMBA ki nou apel enn First Master dan administrasion. Anmemtan, mo enn Lead Auditor Certified Amerikin, anmemtan Kanada. E dan nou travay, antan ki bann quality consultant, mo deza fer konsiltan dan lakalite. Ladan, kan ena enn problem sirzir, kan ena enn problem sirzir, nou bizin al rod lakoz prinsipal di problem. Alor, dan rezoud enn problem, nou ena de nivo. Nou ena trwa nivo dan rezoud enn problem. Premie nivo, se aret problem la toutswit. Ou robine inn kase, alor nou sanz robine la. Nou robine inn kase, nou sanz robine la. Selman kifer robine la pe kase, nou al rod rezon kifer robine la pe kase sak fwa. Sa apel sa so root cause analysis, RCA. Ladan nou al rode ki rezon prinsipal, mo'nn aste enn seki pa bon, mo'nn aste li bon, ena tro boukou presion delo, non, letan instale, inn mal instale, alor, sa apel sa rod larezon prinsipal, le koz prinsipal de sa problem ki apel robine kase. Kan azordi, nou oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pe trouv pe fer sijda, Pir Saqibi, Pir Saqibi, langle ki le pli gran debater an se moman, li vinn lexanp de debater pou prouv doua ver enn lot apar Allah. Li pe resi prouve. Nou pa pe kapav reponn li. Nou pa pe kapav reponn, personn dan lemond pa pe kapav reponn Pir Saqibi Shami dan Angleter, pa pe kapav reponn li, li pe resi prouve, gagn drwa demann doua direk avek میرا پیر دستگیر، تو ہی ہم کا کار ہو، تو ہی بیڑا پار کرو، تو میرا بیڑا پار ہو. Li pe montre sa. E li, dan video, vizion, sot wa soura, vedir son e video, li pe demann, li fer trwa kalite doua dan enn sel travay. Premie, li demann Allah doua atraver Gharib Nawaz, donn nou. Apre, li dir, "O Gharib Nawaz, demann Allah doua pou nou." Apre, li dir, "O Gharib Nawaz, donn nou." Li fer touletrwa anmemtan. Li fer touletrwa anmemtan. E touletrwa la, aster, bizin al fer revitasion. E li, li pe amenn so bann prev pou prouv sa. Pa pe kapav reponn li, pa vre? Selman, sa mem dimoun la, kan li pe asize, dimoun li fer sijda pou li. Fer sijda pou li. Dan so prezans, pe fer sijda pou li. Mwa, mo kestion, mo pa anvi diskit avek personn, mo pa fer revitasion. Mwa, mo anvi ki lamas zeneral dan Lil Moris demande, koumans poz kestion, koumans konpran. Se sa. Se tou. E nou pa pe dir personn, nou pa pe ziz personn ki zot moushrik, zot dan shirk, non. Selman nou pe explik seki ena dan Koran ek dan Sunna. Alor, mwa, mo kestion ki mo poze, kouma inn ariv Ghore Baba? Zot kone ki apel Ghore Baba? Vann ti seval laba, vann ti seval. Tou dimoun ki ale pran ti seval pou fer tabarrouk. Trouve? Alor, dan Ahbash, bann la amenn enn athar dan Masail Imam Ahmad, ki ekrir par Abdurrahman bin Imam Ahmad, rahmatullah alayhim al-jami, kot gagn drwa fer tabarrouk. Tabarrouk vedir rod barakat avek bann athar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, vedir avek bann lefe personel de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ena dan Bukhari, ena hadis, seve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena sa bann hadis la. Personn dan bann oulama pa'nn denie tabarrouk bi athar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Personn pa'nn denie sa aksion la. Selman sa tabarrouk la, aster, ala li amenn nou, letan nou pran sa, nou explike tabarrouk, apre nou dir non, be nou gagn drwa fer tabarrouk avek bann awliya. Nou sorti Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou vinn lor awliya. Letan nou vinn lor awliya, ala sa enn kou la kot kabar Ghore Baba dan Lahore laba, tou dimoun ki ale gagn ti seval al lakaz. Zot kone ki repons bann savan pou dir? Be nou zame nou dir fer sa. Zame nou dir ki gagn drwa fer sa. Kot nou dir gagn drwa fer sa? Nou pa pe dir gagn drwa fer sa, nou. Be kan oummat inn tom dan sa problem de sijda pou enn lot apar Allah, doua pou enn lot apar Allah, tawaf pou enn lot apar Allah, zaba pou enn lot apar Allah. Kan oummat inn tom la, ki so rezon, ki inn amenn ver sa? Kouma li vinn fer sa? Li vinn par limem sa? Li vinn par limem? Kan zanfan Adam alayhis salam, zot inn adopte idolatri Wad wa Suwa, Yaouth, Yaouq, Nasr, li vinn paret enn sel kou, enn kout mazik, sink idol inn paret, bann dimoun inn koumans ador idol? Non, li pas par enn prosedir. Li pas par enn prosedir pou Shaitan port viktwar lor bann ti zanfan de Adam alayhis salam. Finn ena enn prosedir ki Shaitan inn etabli, ou avan li port viktwar lor bann ti zanfan de Ismail alayhis salam, pou ki zot adopte lidolatri e divinite, enn lot divinite apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, letan nou get dan Sunna nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, tou so lansegnman inn ferm sa bann laport la. Tou lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, linn ferm laport ki kapav enn zour Shaitan servi. Ekout nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, so traka, so shafaqa. Samem ki hadith la dir, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, buyyina lakum, tou kitsoz ki pou amenn zot, ma yuqarribukum ila al-jannah wa ma yub'idukum anin nar. Qad buyyina lakum. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Qad buyyina lakum", mo donn zot so referans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, se pou sa ki, kouma nou pou al fer deba? Kouma nou pou debate? Nou pou debate lor kwa? Nou pou debate ki, ou pou amenn mwa enn prev ki Ibn Hibban, dan, sipa, 300 Hijri, kan li ti pe ena problem, li ti pe akort kabar pou al demann dua, sa, koumsa ki nou pou dir, nou din pou baze lor la, ouswa ou pou dir mwa, be ou pli kone ki Ibn Hibban, me pena pli kone, pa pli kone ladan. Pena pli kone, pa pli kone ladan. Ena sunna oubien pa sunna. Wi, ou amenn hadith Uthman ibn Hanif, nou kapav dir, ena enn wajh, sa osi ena so explikasion. Sa osi lor tawassul, pa lor demann dua avek enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Pa lor demann dua avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apre ki linn kit dunya, linn ale. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Qad buyyina lakum ma yuqarribukum ila al-jannah wa yub'idukum anin nar." Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, inn fini klarifie pou zot tou kiksoz ki pou amenn zot avek Jannah e pou elwagn zot avek Jahannam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Alor, se apartir zordi, se sa bann ahadith la ki nou pou gete. Right la? Ekout premie hadith. Dan Sunan Abu Daoud, hadith 2042. Dan hadith 2042, dan Sunan Abu Daoud. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, قال رسول الله: "لا تجعلوا بيوتكم قبورا." Ki dir? Pa les zot lakaz vinn kouma kabaristan. Pa les zot lakaz vinn kouma kabaristan. "ولا تجعلوا قبري عيدا." Napa les mo kabar vinn enn plas ki, ida vedir ada yaoud, ki, kouma dir, zot fer bann frequent. Enn dimoun, li fer bann frequent vizit laba. Pa les li vinn enn plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alor, napa les zot lakaz vinn, kouma dir, enn makbara, parey kouma bann dimoun mor, alor, fer zot lakaz, fer swala dan zot lakaz, ena lir Koran dan zot lakaz, ena hadis dir lir Koran dan zot lakaz. Right la? Answit, li dir, "ولا تجعلوا قبري عيدا." Napa fer li vinn enn, kouma dir, le mo Eid isi ve dir ki, kouma dir, enn plas kot sink fwa par zour zot pe vinn laba. Tou le de zour zot pe vinn laba. Non. Answit, li dir, kifer, li dir, "وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم." Alor, ninport ki kote zot ete, anvway zot salatu salam lor mwa, anvway zot daroud lor mwa, "فإن صلاتكم", zot daroud, zot salat, ki zot anvway salatu salam, "تبلغني حيث ما كنتم", ninport ki kote zot ete, li et prezante devan mwa, li et, ena enn prosedir de receive, de resepsion ki Allah inn plase pou resevwar sa bann daroud ninport ki kote zot ete. Ki ve dir sa hadith la? Kifer sa? Kifer ena sa hadith la? Ki lokazion ki Rasoul bizin dir, "ولا تجعلوا قبري عيدا"? Dan lot hadith, dir, "اللهم", avan li kit dunya, ale, "لا تجعل قبري وثنا يعبد." Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تجعل", اللهم, li pe demann dua avek Allah. Avan li kit dunya, ale, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "اللهم", o Allah, "لا تجعل قبري وثنا يعبد." O Allah, napa les mo kabar vinn enn wathan. Enn wathan, se ninport ki form de moniman ki et adore, ki pa idol. Parski wathan, se pa sanam. Tou sanam, se wathan, me tou wathan pa sanam. Kouma dir enn dimoun pe ador pie, kouma ti ena dan bann Quraysh Makka. Kan zot ador pie, alor, zot ador pie. Me kan zot ador pie, pie se pa enn idol, apel li wathan. Idol osi kapav apel wathan. Kler la? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kifer li pe dir, "اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد"? Answit, li dir, "لعن الله قوما اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا." Ekout sa hadis la bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allahumma, avan li kit dunia, li ale, la taj'al qabri, napa les mo kabar, wathanan, vinn enn wathan yu'bad, savedir ki pou fer ibadat. E kone kan Rasoul pe dir enn plas pou dimoun fer ibadat. Ekout bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, pou li, ibadat, se pa zis namaz, roza, haj, zakat. Dua se ibada. Dua se ibada. Enn lobeisans total se ibada. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir pa les sa vinn enn plas, enn plas kot dimoun etabli ibadat, kot sa kabar la, pou sa kabar la. Answit, li dir, ishtadda ghadabullahi ala qawmin, Allah so koler inn dirsi, inn vinn dir anver enn qawm, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, ki finn etablir kabar de zot bann anbiya, masajida, kom masjid. E ena plizier explikasion ki vedir kom masjid. Swa zot met masjid lor la, zot fer namaz, oubien zot diriz zot namaz ver sa kabar la, oubien zot etablir ibadat kot sa kabar la. Sa kler? Me kifer ena sa de hadis la? Ena hadis de Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Right la? La, mo donn zot de hadis. Premie hadis, nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir, la taj'al buyutakum qubura. Napa les zot lakaz vinn kouma maqbara. Mo dir, ena bann dimoun mor, pena aksion, pena ibadat, pena nanye ladan. Answit, li dir, wa la taj'al qabri ida. Napa les mo kabar vinn enn plas kot bann dimoun, zot fer bann frequent visit. Enn dimoun, li fer frequent visit laba. Pourtan, vizit Rawda Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, thabit, li enn sunna. Me pa les li vinn enn plas kot ada ya'ud, zot retourn ver la a sak fwa. Kifer? Kifer sa? Right. Enn hadis. Deziem hadis, nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, la taj'al, Allahumma, avan li kit dunia, li ale, la taj'al qabri wathanan yu'bad, kouma mo dir, vinn enn plas, enn edifis de priyer, ishtadda ghadabullah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ki Allah so koler inn dirsi, ala qawmin, kont enn kominote ki finn etablir kabar de zot bann anbiya kom masajid. Kom masajid, sa di. Nimero 3. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dan Sahih Bukhari, li dir, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in, hatta walaw dakhalu juhra dabbin lasalaktumuh, qulna ya Rasulallah, al-yahud wa nasara, qala faman. Sa hadis la, mo finn sit li plizier fwa pandan sa leson la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn donn nou enn informasion avek sertitid. Dayer, huwa sadiqul masduq, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se sadiqul amin, Allah inn plas responsabilite wahi lor li, li al-amin, li as-sadiq, li as-siddiq, li finn dir, definitivman, zot pou swiv pa par pa, kout par kout, bann kominote presedan. Bann kominote presedan. Ki vedir swiv pa par pa, kout par kout? Savedir zot fason de fer, zot tarika ki bann la inn fer, fason ki zot amenn zot din, nou pou swiv bann la pa par pa. Fason ki zot amenn zot iman, fason ki zot fer hila, zot finn bypass sharia, esey bypass sharia Allah dan zot lepok. Alor, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih Bukhari, li pe dir, latattabi'unna, definitivman zot pou swiv, sanana man qablakum, tarika bann avan zot, prinsip bann avan zot, fason ki bann la inn amenn zot din, bann ki avan zot, pa par pa, kout par kout, kout par kout. Hatta walaw dakhalu, salaku juhra dabbin, lasalaktumuh, ziska ki mem si, kouma dir, bann la inn rant dan le semin ki amenn dan lakaz de dab, lezar di dezer, alor zot pou swiv bann la. Bann sahaba inn dir, qulna ya Rasulallah, al-yahud wa nasara, eski to pe dir nou pou swiv bann Yahoud ek bann Nasara? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, faman, alor, be kisannla alor, apar bann la? Savedir, kan bann ki kominote presedan, zot finn divert zot, dan zot din, zot finn perdi devan bann piez ki Shaitan inn mete pou zot. Zot tom dan sa bann piez la, e bann piez la, mo'nn fini explike, mo'nn explik kelke bann piez konsepsionel ki bann Yahoud ek bann Nasara inn tom dan piez Shaitan, ziska ki zot dir Isa alayhis salam Allah, zot dir Isa alayhis salam Ibnullah, zot dir Isa alayhis salam Thalithu Thalatha, zot adopte Isa alayhis salam kom ilah min dunillah. E so mama Maryam. Mo'nn fini explike sa. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi, li pe dir, alor, pran prekosion, definitivman, zot pou swiv. Kan li pe donn sa hadith la, Li pe donn nou sa hadith la pou ki nou pran prekosion a sak fwa ki nou trouv bann deviasion de bann kominote presedan. Alor, ki arive? Ki nou pa fer li, nou pa fer kouma zot. Alor, inshallah, demin, bi idnillah, nou pou kontign ek sa bann ahadith, boukou ahadith, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ferm tou bann laport, li finn ferm tou bann laport ki Shaitan kapav servi pou piez so ummat pou tom dan shirk. Me kestion a poze, mo repoz sa kestion, eski kan azordi dan nou ummat finn ena dimoun pe fer tawaf, finn ena dimoun pe fer sijda, nou nek pou vini nou pou dir, Ala Hazrat inn dir pa gagn drwa fer tawaf, Ala Hazrat inn dir pa gagn drwa fer sijda, Ala Hazrat inn dir pa gagn drwa sa. Wi, Ala Hazrat rahmatullah alayh inn dir pa gagn drwa, li inn dir pa gagn drwa. Me kifer inn ariv sa? Kouma inn arive, inn ariv ziska la? Ki ledikasion ki inn amenn ziska la? Nou bizin sanz sa ledikasion ki pou amenn ziska la, la. Nou bizin ferm sa bann laport la. Nou bizin ferm sa bann laport la, ouswa nou pou vini, nou pou dir Ibn Hibban, Ibn Hibban, enn gran alim hadith, ki inn ekrir Kitab al-Thiqat, li inn ekrir Kitab al-Thiqat. Alor li, kan sak fwa li ti dan problem, li ti pe al kot kabr Ali ibn Mousa. Ekout sa lansegnman la, mo pe get sa, mo dir, ya Allah, bann dimoun pa per kan pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa sunnatu Habib sallallahu alayhi wa sallam, seki Ibn Hibban pe fer. Seki Ibn Hibban pe fer, sa se sunnatu Habib sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa rant ladan, se pa Ibn Hibban inn fer erer, nou pa fer erer. Ibn Hibban, li rann so kont kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Me nou, seki nou kestion nou poze, eski se sa lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, seki Ibn Hibban inn fer, ki a sak fwa ki nou ena problem, nou al rod kabar enn dimoun pie, nou al kot li laba kot sa kabar la, answit nou dir, "Oh Allah, sekour mwa, oh Allah, protez mwa, oh Allah, anlev sa difikilte ki mo ete la." Sa se lansegnman nou Koran ek Sunna, sa se lansegnman, mo pe poz kestion, si sa lansegnman, ok. Ah, pa lansegnman Koran avek Sunna sa. Selman Ibn Hibban inn fer li. Me Allah kone, Allah kone, Allah kapav pardonn li. Pa kone ki'nn arive. Nou pa kone ki'nn arive Ibn Hibban kifer li'nn fer sa. E selman dan sa mem prev la, Ibn Hibban pa'nn dir, "Mo pe demann twa, oh Allah, dwa par wasila Ali bin Mousa." Li pa'nn dir, "Oh Ali bin Mousa, mo dan problem, dimann Allah dwa." E li pa'nn dir Ali bin Mousa, "Aghithni, ya Ali bin Mousa, aghithni." Mo le ki bann frer kopie sa trwa pwin ki mo'nn dir la. Kan Ibn Hibban, dan Kitab al-Thiqat, enn riwayat pe montre ki Ibn Hibban, a sak fwa li dan problem, li al kot Ali bin Mousa, kot enn kabar de enn bann pie, bann ti zanfan de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann oulama dir li pie. Kan, baze, zot dir li thiqa. Kan, zot pa dir li pie, zot dir li thiqa. Kan li'nn al laba, eski li'nn dir, "Oh Allah, par wasila Ali bin Mousa, donn mwa"? Non, li pa'nn fer sa. Li'nn dir, "Oh Ali bin Mousa, demann dwa pou mwa"? Li pa'nn fer sa. "Oh Ali bin Mousa, mo dan problem, tir mwa dan problem"? Li pa'nn fer sa. Ki li'nn fer? "Oh Allah, oh Allah, mo dan problem." Selman li ti pe al kot kabar la toukour. Si nou arive resi fer bann mousalman aret fer sa trwa aksion la, fer kouma Ibn Hibban, li ti pou bon. Be li ti pou bon. Tou problem fini, terminn la, tou problem fini. Selman lerla nou pou tom dan lot problem, sa nou bizin al rode kisannla ki dimoun pie. Kouma prouve sa dimoun pie la? Kouma prouv sa? Kisannla ki donn sa sertifika dimoun pie la? Par ki zafer definision dimoun pie? Kisannla ki enn awliya Allah subhanahu wa ta'ala? Dan Koran inn dir, dan Sunna finn dir. Pa vre? Kler? Mo espere li kler, inshallah. Bi idnillah, demin nou rankont a, inshallah, 9h15, 9h20. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.